sang blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, rŭng nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn, găp ni jơpul ah, drei ƀuh jih jang klei Yuăn klin dôk tŭ juă, ngă jhat ƀai, dôk plah mă lăn ala djuh drei, dôk kăm khă đaŏ Aê Diê, dôk mă krư̆ đaŏ Aê Diê, gao hnơ̆ng bi mdjiê, sĕ khua pô tui pô mdjă Aê Diê. Ti ƀuôn Kô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn khua pô mtô, Y Pum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kơmiên, xã Ea Drông, tỉnh Đắk Lắk, krư̆ 14 thŭn. Krư̆ leh hlâo 8 thŭn dih. 2001. Hruê anei lŏ krư̆ dơ̆ng mơh leh khua pô mtô Y Krĕč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Lŏ krư̆ dơ̆ng mơh hruê anei tal dua leh mơh. 13 thŭn. Hăt đĭ thŭn dih. Yua đaŏ Aê Diê. Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, anăn jing khua pô mtô. Khua pô mtô dih lĕ, ñu lač snei vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, tội phá hoại chính sách đoàn kết. Ih ƀuh yơh, bruă ñu anăn. Yơh, ñu anăn thâo mâo klei soh. Khua pô mtô dih anei, mục sư mâo mâo drei ƀuh. Snăn yơh. Snăn drei ƀuh mrâo anei hĭn, ti Gia Lai, ti krĭng ih dih. Pă čô digơ̆. Snăn drei ƀuh. Kăm khă gơ̆ đaŏ Aê Diê. Brei lui đaŏ Đêga nao hŏng Yuăn klin. Snăn jih jang klei Yuăn klin ngă anăn. Tui si ih ƀuh ih lŭk iêp ksiêm ih dlăng lăng. Arăng lui mơ̆ hĕ ñu mâo dah arăng blah dih. Sĕ snăn kơ čai mơ̆ ih. Bơni kơ ayŏng adơi ƀuôn sang met wa, mâo ayŏng adơi kơmơi sui yơh, mâo. Jing ta thŭn mrâo anei, anei ta mâo pơpê, anei ngày 8 anei. Ngày 8 ta. Ngày 8. Yuăn lĕ ngày 8. Ta dơi 8 ta. Dơi 8. Blan 10, blan 1. Thŭn mrâo mơ̆ hĭ, blan mrâo mơ̆. Ơ lah. Čang mơ̆ ayŏng adơi kơmơi, klei Yuăn tŭ juă, čăm ping, mă klei pap, ƀuôn sang ta. Ơ lah. Arăng lui yơh, arăng lĕ kơ ñu. Brei ñu nao, brei nao mơ̆ Liên Hiệp Quốc arăng lĕ. Hei, čih mdei tơlơi tŭ juă. Ơ lah. Tơlơi tự do tín ngưỡng, ñu lĕ ơ bơnăp. Čang dôk đar dôk lơ arăng, dôk plĕč arăng. Tơlơi ñu plĕč anăn djai mă ñu, ngă mă ñu dih. Yơh lĕ. Arăng khao, arăng lĕ lơ leh. Arăng lĕ ƀai anăn kah. Tơ mâo tơlơi djơ̆ djơ̆ng lĕ blah anăn ta lĕ ta thâo samơ̆ ƀai anei lĕ. Arăng ngă brei kơ ñu mâo pih hơdră ih lĕ arăng tŭm tơlơi arăng phat kơđi ñu pơmŭt danh sách đen anăn arăng čih ƀơi hră lĕ. Biă arăng čang tlĕ, čang phat kơđi yơh. Mơ̆ng khi arăng ngă kơ ñu yơh tơlơi yơh tơña mơ̆ng blah. Samơ̆ tơl ta ƀuôn sang ta anăn yơh tơmâo gơ̆ năng djuh năng ê đaŏ Aê Diê ta. Klei đaŏ anei mơ̆ng arăng mơ̆, brei. Klei đaŏ anei mơ̆ng Aê Diê mơ̆. Ơ lah. Ƀuôn sang ta đaŏ ñu lĕ tuyên truyền chống đối, phá rối an ninh, tuyên truyền, xuyên tạc ñu lĕ. Hăng ta mâo xuyên tạc. Ơ lah. Ta mâo tơm xuyên tạc ôh. Ơ lah. Ta mâo tơm tuyên truyền ôh. Ñu lĕ mă ñu anăn. Yơh lĕ. Ñu lĕ mă ñu đôč. Ƀu ñu mă ta lĕ ñu lĕ. Ta mă kĭ ôh, ñu mă ta ta kĭ brei. Mơ̆ng ñu soh lĕ ngă brei. Ta mâo klei soh lĕ mâo klei soh mâo pơtôt brei ƀing pơthâo arăng. Lĕ ngă anăn cộng sản. Yơh lĕ. Ƀing ta anăn pơtôt mă tơngan ta pô lĕ. Ƀing ta anei sing ta khai ta pô lĕ ngă klei soh lĕ. Ta dăp, ta pơjing mơnuih, ta ngă anăn soh. Yơh lĕ. Anei ta mâo tơm pơjing mơnuih đaŏ Aê Diê. Ih ƀuh ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, ih ƀuh ñu pơkĕ lĕ. Ngă anăn kơ čang mă anăp met wa khŏm dŏ, mă anăp ƀuôn sang krư̆. Anăn kơ ñu lĕ pơkĕ mâo klei soh. Ih ƀuh tam anei pô lĕ la tram, ñu lĕ tam mâo klei soh. Ta tuyên truyền. Ñu mơ̆ met anăp Aê Diê lĕ. Nao mơ̆ lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Phă prai djŏp nong ta yơh. Ta čŏt brui nao yơh. Ơ lah. Ta ruă ruai nao anăn. Yơh lah. Sang ta sĕ mơ̆ ƀuh mơ̆. Anăn, ta lĕ tơlơi soh. Nao ngă ƀơi hma ƀơi dlê ƀơi tlâo anăn lĕ phă rơ̆ng ih ƀuh yơh. Ơ lah. Pô đaŏ Aê Diê lĕ chống nhà nước ih ƀuh yơh. Ơ lah. Mơ̆ ƀuôn sang ta mơgel lĕ chống người thi hành công vụ ih ƀuh yơh lĕ. Ơ lah. Pô ñu mă met wa khŏm dŏ ta đaŏ Aê Diê, klei đaŏ klei hiam, klei tơpă, dưi dăp kơp, dưi čăm ping, dưi mơnơ̆ng pĕ ruă tŏ tleo arăng. Tơmơ̆ tuyên truyền, phá rối, chia rẽ đất nhà nước, ih mĭn lah. Hơpin anăp chia rẽ pĕ, hơpin ƀing đaŏ anăp chia rẽ ƀơi anŏ ih dih. Yơh lĕ. Ƀuh yơh. Tơlơi anŭn nao, tơmơ̆ tơm nao. Ơ lah. Kăn nao pơ xã lơi. Kăn nao pơ huyện lơi. Ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trôi pơ anŭn, ngă sang, ngă ƀơi ƀar pơ anŭn. Lĕ anŭn tui duah ƀôn sang, tơl pơk, tơl sang, tơl ƀôn đăk mă, ih ƀuh yơh. Ñu tơ ksem duah ta, ñu chia rẽ, ñu phá rối ta. Ơ lah. Ñu tuyên truyền. Ih ƀuh, ñu kẻ rối, phá rối. Ơ lah. Ih ƀuh yơh, lĕ ñu lĕ ta. Ta. Ơ lah. Ñu lĕ người, yua arăng lĕ Yuan anai lĕ, kơ loại ñu lĕ, yua arăng lĕ giết người cướp của. Giết người cướp của, ih ƀuh. Ih met wa khŏm dŏ tơlơi dŏ lŏn ala ta, ih ƀuh. Lŏn ala. Ñu mă krem kơnăm hlŏm nong, čư̆ čeng krem tao črŏh nong. Mă čih. Mă čih, ih ƀuh yơh. Sĭ anăk tơm dra ta, ih ƀuh yơh. Čar anai čar adih, ih ƀuh. Sĭ kơ răp sut, ih. Sĭ răp sut. Lĕ tuyên truyền. Ih ƀuh yơh, Yuan lĕ anai nao ngă kơ ta, nao pơrai, nao djai, nao mă tơm krem kơnăm ta. Jing ñu ngă Xâm lược ñu lĕ. Ñu čim ñu ngă kơ xâm lược. Hà Nội ƀu mơ̆ mdrŏng lah rin lah. Lah. Nao pơ ta ta pi ƀe ană ƀôn sang met wa ta khăp kơ ñu. Anŭn met wa khŏm duôn ta, mĭn lĕ năng yŭng em. Ƀu đơm đa rah hlâo mơ̆ lĕ. Kur, Lao, djŏp năng čar rah nao ƀu lŏn ala khăp čeng sa ai, sa ai. Tơmơ̆ tơm thơ lĕ anai tơlơi dih. Tơ nao rai Yuan anai. Ñu nao prai, ñu nao čerai ta, ñu phă roi ta. Met ta đơm đa rah hlâo, wa ta đơm đa rah hlâo, kơ arăng pô arăng yap thâo, lơgơi mơ̆, mơ̆ hing mơ̆ lĕ luyet. Tơm thâo kơ lĕ. Ƀuh yơh. Ñu wa nao, pham ñu anŭn ñu. Chủ tịch nước nó kơ lĕ đơm hlâo. Ta mơ̆ kơ lĕ. Čăm gru tơ anai lĕ. Mơ̆ čăm gru ta ƀuh lĕ. Tơ ta rai mơ̆ anai kơ ƀuh čăm gru ta. Đơm anai ƀôn sang ta ƀu thâo. Đa mơ̆ lu tơ Yuan. Krê ană plơi pla mơ̆ Yuan čôt čao lĕ thâo mơ̆ ôh ƀuh yơh. Plơi anai plơi rơngot. Rơngot plơi rơngot kơ ñu mơ̆ thun ba rai pă. Tơ arăng kra lŏn ala lŏn hma yơh arăng mơ̆ hma pô anai pô anai dŏ pô hma kơ yơh. Sang pô anai sang kơ yơh. Ŏng lŏn ala ŏng dih. Ñu hơi ƀăng ñu nao. Ŏng dŏ lŏn ala anŭn. Tơlơi hrơi dih ƀăng ñu dŏ. Ană anai ñu ñu mlâo. Ană anai ñu lĕ kơ ñu ƀing anai thâo ngă lŏn ala ta pô anai dih ih dŏ čŏng wĭt. Ñu lah. Ană anai ñu pơai kơ ñu ñu anai rơngot rơngot mơ̆n kuai ñu Yuđa anŭn. Anŭn lah. Lah. Anŭn lah. Snăn găp anai jơpul lah. Kơnah dŏ, dua ayŏng adơi anŭn kâo klei pap čăt tlao hĕ. Sĕ si Yuđa Iskariôt anai. Lah. Ruăt mă kuai ñu tơ ană hrĕnh ñu Yuan. Yua ngă ñu hăng ñu kơtư̆ juă kơ blang. Jih jang tơlơi ñu kơtư̆ juă, jih jang tơlơi jhat ƀai arăng tŭ tui dlăng hrơi anai, yơh mơ̆? Lah, tui dlăng. Tuan ai arăng tui dlăng, Liên Hiệp Quốc arăng tui dlăng. Leh jih tơlơi anŭn sĕ lĕ arăng đưa vào danh sách đen lu leh arăng iâu yơh. Lah. Ih ƀuh arăng iâu ñu. Ih laĭ tơlơi đaŏ ih ngă, si ngă, ih lŏ mă khua pô mtô krĕč ƀôn yă ih krư̆. Tơlơi đaŏ ih ngă, si ngă, ih bi mdjiê khua pô mtô ih ƀu ƀôn yă. Thâo blŭ ôh. Ih laĭ ih ngă brơi mơ̆ nao mơ̆ brơi ôh. Lah. Brơi mơ̆ trŭn Hà Nội mơ̆ brơi ôh. Lah. Tuan dŏ. Mary Lawlor nao, lĕ ai Surya Deva nao. Mơ̆ brơi ôh. Chứng tỏ tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ih ngă. Đaŏ Aê Diê ih krư̆, ih bi mdjiê yơh mơ̆ thâo blŭ. Đưa vào danh sách đen. Ih ƀuh yơh. Leh sa blư̆ arăng ư, dua blư̆, tlâo blư̆, pă blư̆, êma blư̆, 10 blư̆ si ngă arăng tŭ lui nao snăn. Anŭn, arăng srăng yua hăng ñu pia si tơlơi phiăn arăng yua anŭn ƀuh yơh. Cấm vận hĕ mơ̆ dah si ngă si gao dih anai ai čô sĭt ñu nao kơ tơlơi cấm vận. Ñu nao kơ tơlơi sung blah yơh ñu dih, Mi Prăng ih ƀuh yơh. Drơi ƀuh mơsĭt snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn jing, tơ ih kâo, drơi ƀuh laih, drơi thâo laih. Hŏng Mi, hŏng Prăng, mơ̆ hmâo pô dưi ôh, yơh mơ̆. Mơ̆ hmâo pô dưi ôh. Drơi ƀuh sĕ kơ Syria hrơi anai, yơh mơ̆. Syria, diñu bi blah năm 2011. Blah hŏng phe dŏ đối lập, hŏng phe chính phủ ñu, Assad. Ƀiădah, Nga nao đru hĕ năm 2016, Nga giải phóng jih. Leh kơ gŭ tơ anŭn lŏ dơ̆ng hrơi anai, ngày 27 tháng 11, phe dŏ nổi dậy lŏ nao blah dơ̆ng. Nao mă Aleppo, nao mă Damas, nao mă dŏ Deir ez-Zor, nao mă dŏ, sĕ si ñu pia Haman, nao mă jih. Juh hrơi đôč blah. Ƀu truh 10 hrơi ôh, ih ƀuh yơh. Bruă cộng sản. Snăn, drơi ƀuh ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ñu ngă jhat ƀai arăng ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mơ̆. Arăng srăng srê ñu, arăng srăng dưm ñu hlăm hră jŭ. Dŏ kŭt čar gŭm ƀuh yơh. Snăn leh anŭn, jih jang tơlơi ñu ngă, jing jih jang tơlơi đăm tăm tăn, đăm brơi kơtư̆ juă, đăm brơi ngă jhat ƀai, đăm brơi bi mdjiê djuai ania Đêga. Mơnuih pô lăn, ƀiădah bi mdjiê nao, bi mdjiê nao. Si ngă arăng tŭ mơ̆ hĕ, arăng ƀu tŭ ôh. Tuan ai arăng ƀu tŭ ôh, arăng ƀu ư ôh. Leh anŭn gơ̆ hmâo ih dih mă hră, ƀuh ih dih mă bi mdjiê ruăt sa ih ƀu mơ̆n yă ƀuh yơh. Lah, Sar Kla gơ̆, lu mơ̆ ƀuh yơh. Anŭn jing tơ Dak Lak, anŭn snăn lah. Snăn yơh jing jih tơlơi anŭn Yuan klin. Snăn tui si drơi ƀuh, tơlơi jhat tơlơi ƀai ñu sĕ si ih laĭ Yuđa Iskariôt anŭn hă. Ñu ruăt mă kuai ñu pô, ñu lui anai arăng mdjiê ñu, arăng blah ñu, ñu ruăt kuai ñu blah. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi wê mơ̆ srăng dưi ôh tơlơi pă, tơlơi jhat tơlơi ƀai, nĕč mdêč mdar ñu, ñu mơ̆ srăng dưi ôh yơh mơ̆. Anŭn sĕ si drơi dŏ anai, drơi dŏ anŏ ngač. Ơ yơh măt ƀiădah drơi čuh pui, tơlơi măt đuaĭ, tơlơi ngač rai yơh mơ̆. Snăn mơ̆ Aê Diê. Aê Diê jing ñu dŏ tĭng kơ mơnuih arăng tŭ juă, ñu dŏ tĭng kơ mơnuih pô pă, ƀuh yơh, Aê Diê ñu mơ̆ hmâo tơlơi soh jhat ôh ñu dih. Ƀiădah, sĕ ih laĭ kơ anŭn dih, ih đaŏ Aê Diê, si ngă ñu laĭ kơ drơi. Kẻ phá rối an ninh, an ninh yơh, kẻ dŏ chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, chống nhà nước. Chống nhà nước, lật đổ chính quyền nhân dân. Leh anŭn đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Ƀiădah ih kâo jih jang tơlơi anŭn si ngă phung đaŏ drơi snei arăng pơtô. Mơ̆ hmâo ôh, djơ̆ mơ̆. Gum guôp, luă gŭ đŭm gưt. Laih anŭn sa ih laĭ anŭn drơi mơ̆ tuôm nao ti Hà Nội ôh. Mơ̆ tuôm nao ti Sài Gòn ôh. Mơ̆ tuôm bi mdjiê Yuăn Kur ôh. Yuăn hŏng drơi, drơi hŏng Yuăn dôk mbĭt ih rô ƀă blei mnia. Ƀiădah lŏ dôk ti lăn drơi, lŏ mjing drơi kơ hlŭn, lŏ bi mdjiê drơi đaŏ Aê Diê, lŏ mă krư̆ drơi đaŏ Aê Diê. Ti anôk djŏ, mơ̆ anôk djŏ ôh. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn. Si ngă, snăn ih lâo ih dơi năng ai tui si drơi ƀuh Yuăn klin dôk ngă hruê anai. Anăk Đêga čang drơi jing, drơi ƀuh huĭ hyưt ih dih lah. Ih ênguôt ih dih yơh, kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo. Nah lah. Nah lah ti anôk diñu nao. Phung čhum ao brung sapăn čô ñu pha dua phung ñu nao. Dua drơi sŏ ƀĕ rê. Ti anôk ñu nao mơnuih tui anŭn ruăt kuai yơh. Ñu mă ruăt gơ̆ yơh. Ñu nao anôk kiă ih mô jăn kơ ñu ruăt hĭ dŏ. Ih kai kơ anŭn gơ̆ khua sai leh. Găl ayŏng mă ayŏng mduôn. Ruăt hĭ gơ̆. Ti ƀuôn dŏ, djiêu ƀuôn Ia Khĭt. Ƀuôn phung digơ̆ tơ anŭn. Ƀuôn Čuai lĕ. Ƀuôn Čuai, ƀuôn Čuai gơ̆. Ruăt hĭ gơ̆, kiă ih mô. Leh sui ƀơi tơ anŭn ƀuôn Trăp mơ̆, ƀuôn Trăp Krông Ana mơ̆. Bưi mơ̆ng anŭn tlâo kơi. Hơđeh kiă ih mô gơ̆ 14 thŭn. Nê. Ñu kơtlăn hĭ kuai pơdjai plĕ ƀơi eh ŭn dŏ lŏ heo anŭn. Ƀuh yơh. Drơi ƀuh. Ƀai dih yơh. Snăn yơh, dŏ anai ih kâo drơi bi hmăng công lý được thực thi. Kơyuadah Yuăn bi mdjiê drơi sui leh. Sĕ snăn. Snăn yơh, ih lâo ih dơi. Yuăn klin aduôn ai arăng mơ̆ lui yơh djŏ. Hlăm sổ đen hră jŭ lu leh. Sĕ snăn. Drơi kăp lăng. Snăn tơ anai mông jih leh, ih lâo mjơ̆ng dơi, dua ayŏng adơi, bi mni lač jăk lu. Kăp đĭ mơ̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan ih dơi, lŏ sơdơ̆ng lač jăk lu.